Tubiwe ngendo nk'amafaranga yo kugura ikaramu n'ama touches. Vyagenze gute? Naciye niga umwuga ukomeye cane kuva mu mwaka wa kane, wa gatanu, wa gatandatu. Nagize Imana, umusirikare ntiyari umusirikare ico gihe, twabana mu gatu muhira hariya ruguru. Ubu n'umusirikare mu gisota ca leta. Nzomuha agashimwe, nije nzomwihera agashimwe, nzomuha agashimwe kuko yaciye anyigisha umwuga ukomeye cane. We wumvise wotangara. Yaciye anyigisha ati: "Rero sha, urabona turigana, jewe ndaronka amafaranga kuja kw'ishure, nkagura amakaye, nkagura ardoise. Rero kugira wewe kandi wowe wa kabiri, wa gatatu mw'ishure, reka ndakwigishe rero ubuhinga kugira tworonka amafaranga." Kuva mu mwaka wa gatatu, wa kane, aca anyigisha umwuga wo gutega amafuko. Gatanu. Uwo yanyigishije gutega ifuku, ndatenda ndamusumvya. Abantu baca barankunda cane yuko ntega amafuku agafatwa. Ku munsi nteze amafuku 20, agafata 15. Wumva arangaye? Amafaranga 75 ku munsi yari menshi ico gihe, kuko umukate wo atanu nyene ujya ugwa 100, no munsi 200 wagura atanu. Ca ndaronka amafuku mu mahoro, unezerewe cane, tuna amani, tunashukuru, mbega umunezero! Aho twateguriwe iwacu heza, ndakumbuye cyane. Ahantu bakunda ibikorwa, ahantu babana neza, atagwara migumuko, ata ntambara, niho dushaka. Igitega ja mw'ijuru aganya atuma tutega ifuku. Ariko iwacu ngo.